Olá, telespetadores. Benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Iha edisaun ne'e, ami sei oferese informasaun importante sira kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita hahú ho primeira notísia. Forsa Revolusionária Iraun tiru mísil ba territóriu Síria, hodi responde ba atake ne'ebé akontese iha fulan kotuk, hodi rezulta forsa militár Iraun na'in 10 resin mate. Forsa Revolusionária Iraun hateten, iha inísiu semana ne'e, Iraun tiru mísil hasoru grupu separatista iha Síria, hodi hatán ba atake ne'ebé grupu separatista Síria halo iha sudeste Iraun. Ami kontinua funu to'o halakon grupu terrorista. Atakante sira husi Ahvaz uza kartus hodi tiru, maibé ami tiru mísil hasoru sira. از فشنگ استفاده کردن. Atake mísil husi Iraun hanesan reivindikasaun hasoru atake ne'ebé akontese iha fulan kotuk, hodi hamate ema 25, ne'ebé maioria vítima mortál hirak ne'e mai husi Guarda Revolusionária Iraun. Iraun akuza Arábia Saudita mak planeia atake ne'e, tanba hetan apoiu husi Estadus Unidus Amérika no Israel. Ministru Defeza Rúsia informa ba Prezidente Vladimir Putin katak Rúsia haruka ona ekipamentu funu hodi haforsa no proteje arma militár Rúsia iha Síria. Ministru Defeza Rúsia, Sergei Shoigu, informa ba Prezidente Vladimir Putin katak Rúsia haruka materiál funu hanesan mísil superfísie aéreo ho marka S-300 ba Síria hodi proteje no forsa militár Rúsia iha Síria. Приступили к выполнению ряда мероприятий, направленных на усиление систем ПВО. Ami halo ona atividade lubun ida hodi haforsa sistema defeza aéreo iha Repúblika Síria, ho objetivu atu proteje ami-nia militár. Ami entrega ona militár funu nian hanesan mísil ho marka S-300 no ekipamentu funu seluk hamutuk 49, inklui rádiu reatores, laser no sistema prioridade ba defeza. Transporte ba halo seguransa, kila tiru mísil nian haat, no ami entrega ba Síria ekipamentu ho sistema hotu. Сутки назад мы завершили поставку в Сирию всего комплекса. Tuir Ministru Defeza Sergei katak, Rúsia konklui ona nia apoiu ba Síria, hodi proteje no hadi'a seguransa ba pesoál militár Rúsia iha Síria. То, что касается единой системы управления всей сети. Inklui mós entrega ekipamentu ba sistema kontrolu liña defeza aéreo, ami konklui ami-nia tarefa hanesan formasaun ba tripulante sira no kriasaun rede unifikada to'o loron 20 fulan Outubru tinan ne'e. Обучением экипажей и завязыванием в единую сеть к 20 октября. Rúsia deside fó apoiu ekipamentu militár ba militár Rúsia iha Síria, relasiona ho aviaun funu Rúsia, ne'ebé Rúsia deskonfia tiru mosu husi militár Israel iha fulan Setembru tinan ne'e. Molok ne'e liuhusi Casa Branca, Estadu Unidu Amérika fiar katak, molok Rúsia fó apoiu, sei hanoin didi'ak, no Konselleiru Seguransa Nasionál Estadu Unidu Amérika, John Bolton, apoiu ekipamentu militár husi Rúsia ba militár Rúsia iha Síria signifikativu tebes husi funu tinan hitu iha Síria. Autoridade Kombate Abuzu Seksuál husu Papa Francisco atu halo enkontru ho bispu hotu iha mundu tomak, atu nune'e bele solusiona abuzu seksuál hasoru labarik ho menoridade. Autoridade Kombate Abuzu Seksuál iha Roma husu ba Papa Francisco hodi halo enkontru ho bispu sira iha mundu tomak, atu fó solusaun ba globál hodi bele hapara aktu abuzu seksuál ne'ebé deskonfia komete husi autoridade Igreja Katólika, nune'e Igreja bele sai fatin seguru ba joven no labarik sira. Matthias Katz, husi membru kombate abuzu seksuál, iha konferénsia imprensa hateten, organizasaun ativizmu no membru direitus umanus husu ba bispu hotu iha mundu tomak atu partisipa iha enkontru ne'e hodi fó solusaun atu nune'e bele kombate abuzu husi autoridade Igreja hasoru labarik menoridade. We are looking for a global response, a global solution for this abuse crisis. Ami preokupa ho resposta no solusaun globál ba krize ne'e. Ami espera katak bispu hotu sei fó solusaun hodi ko'alia kona-ba ida-ne'e, hodi nune'e bele halo igreja sai fatin ne'ebé seguru ba labarik no joven. Sira bele iha resposta ba problema ne'e, no oinsá atu fó justisa ba ema hirak ne'ebé sai vítima iha igreja dezde iha tempu uluk. Those who has been victimized within the church in the past. Kitts mós hatutan tan katak enkontru ne'ebé sei hala'o iha Vatikanu hodi ko'alia mós kona-ba oinsá atu fó justisa ba ema hirak ne'ebé sai vítima iha igreja. And when in Italy, I am Wainhira iha Itália ha'u fiar katak iha nasaun Mediterránea sei enfrenta alegasaun ba abuzu seksuál. No ha'u hanoin katak Igreja Katólika iha Itália tenke prepara an iha momentu ida-ne'e. Needs to prepare itself for that moment. Papa Francisco sei hala'o misa dahuluk hafoin enkontru ne'ebé hala'o iha loron 3 to'o loron 28 fulan Outubru tinan ne'e iha Vatikanu, ho tema Joven iha Fé no Disernimentu Vokasionál. Investigasaun ba kazu abuzu seksuál kontra menór idade husi autoridade igreja relata katak abuzu seksuál no eskándalu ne'ebé akontese iha Itália hamutuk 300, ne'ebé levanta ona ba tribunál dezde tinan 2004. Husi totál kazu ne'e, iha de'it 150 mak hetan rezultadu ba kondenasaun. Entretantu, tuir dadus ne'ebé relata husi autoridade Estadus Unidus Amérika kona-ba kazu abuzu seksuál, hatudu katak Estadus Unidus no Alemaña nu'udar nasaun ne'ebé ho nia kazu abuzu seksuál hasoru labarik menór idade atinje númeru aas liu kompara ho nasaun seluk. Primeira-Ministra Reinu Unidu husu Partidu Konservadór nia apoiu molok sai husi Uniaun Europeia. The Chequers plan, as it's currently constituted. Primeira-Ministra Reinu Unidu Theresa May iha domingu ne'e husu ba nia Partidu Konservadór atu fó apoiu ba nia hodi garante Reinu Unidu hodi hetan akordu di'ak molok sai husi Uniaun Europeia. We had on the table from the European Union two options, neither of which Ami iha opsaun rua iha meza Uniaun Europeia. Entre opsaun rua, Reinu Unidu la aseita opsaun rua ne'e. Iha sorin seluk, opsaun ne'e efetivamente koloka ami iha uniaun aduaneira no iha merkadu úniku. Nune'e sei la aseita hosi povu Reinu Unidu, no iha sorin seluk oferese akordu komérsiu livre, akordu báziku ba komérsiu livre ba Grã-Bretaña, no hasai Irlanda do Norte no nasaun sira seluk husi Reinu Unidu. Nune'e ami la aseita opsaun ne'e. Northern Ireland away from the rest of the United Kingdom. Neither of those were acceptable to us. But if it's only resting, can I ask, are you prepared in any substantial Liuhusi entrevista ne'ebé realiza iha programa BBC, Andrew Marr, Primeiru-Ministru Reinu Unidu hateten, molok ne'e populasaun Reinu Unidu simu opsaun rua ne'ebé oferese husi Uniaun Europeia, maibé Uniaun Europeia preokupa ho Reinu Unidu nia ambisaun kona-ba futuru Grã-Bretaña. The reason the European Union has been saying Razaun tansá Uniaun Europeia preokupa ho opsaun ne'e, tan ida-ne'e planu ambisiozu ba futuru Reinu Unidu. For the United Kingdom for the future. Theresa May hatutan katak karik Reinu Unidu sai husi Uniaun Europeia, sei iha akordu ruma no governu Grã-Bretaña komprometidu atu garante katak sei la mosu fronteira ne'ebé rigoroza entre Irlanda do Norte no Irlanda. If we leave with no deal, we as a United Kingdom government Karik ami sai sein iha akordu, ami hanesan Reinu Unidu iha komitmentu atu garante katak sei la iha fronteira rigoroza entre Irlanda do Norte no Irlanda. Working to get the really good deal that this country deserves. People would regard. Maski iha fulan ne'e, Uniaun Europeia rejeita planu Reinu Unidu sai husi Uniaun Europeia, maibé liuhusi entrevista iha programa BBC, Andrew Marr, Primeiru-Ministru Reinu Unidu, hato'o nia hanoin katak Uniaun Europeia preokupa ba Reinu Unidu nia desizaun atu sai husi Uniaun Europeia. Regard as a burning injustice, which is the treatment of all of those West Indian Chanceler Alemaña Angela Merkel husu ba Prezidente Estadus Unidus Amérika Donald Trump atu lalika kestiona kona-ba multilateralizmu. Durante kampaña eleitorál ne'ebé realiza iha Baviera, Merkel sama atensaun ba Donald Trump ne'ebé hateten atu destroi Organizasaun Nasoins Unidas hodi substitui ho organizasaun seluk. Merkel hateten ONU la perfeitu, maibé atu destroi organizasaun mundiál ne'e konsidera nu'udar asaun perigozu. Und dass wir für diesen Zweiten Weltkrieg durch den Nationalsozialismus Ita iha responsabilidade espesiál husi Funu Mundiál Daruak, kauza husi nazista ne'ebé ita hotu koñese. Tanba ne'e mak ita hotu presiza kontempla diskusaun kona-ba orden pós-konflitu. Atu kestiona kona-ba ida-ne'e presiza kuidadu. Ida-ne'e hahú husi Prezidente Estadus Unidus ne'ebé hanoin katak multilateralizmu la responde ba ita-nia problema. Iha supozisaun ida katak só iha de'it vensedór ida iha kualkér situasaun. Ha'u la fiar sé mak atu manán. Tanba ne'e kestiona kona-ba sistema multilaterál ne'ebé avansu iha Europa, hanesan Akordu Protesaun Klimátika, funsionamentu Nasoins Unidas. Organizasaun Nasoins Unidas harii husi buat hirak ne'ebé rahun iha Funu Mundiál Daruak. Sin, ONU la perfeitu. Durante tinan barak ona ami hakarak halo reforma, maibé señór ho señora sira atu harahun buat ruma no la substitui fali ne'e perigozu. Ida-ne'e sei destroi sedu ba ita-nia komunidade ne'ebé nakonu ho pás. Etwas zu zerstören, ohne etwas Neues entwickelt zu haben, halte ich für brandgefährlich und kann unsere Friedensordnung schneller zerstören, als wir denken. Iha semana kotuk, Trump uza nia diskursu anuál iha Nasoins Unidas hodi lansa mensajen dezafiadora ne'ebé hateten nia sei rejeita globalizmu no proteje de'it ba interese amerikanu nian. Vítima mortál husi dezastre naturál iha Palu, Sulawesi, Indonézia, atinje 1000 resin. Ema mate kontinua aumenta ba 1249. Hafoin ekipa resgate hala'o operasaun hodi buka tuir mate-isin no kuaze vítima hamutuk 99 sei lakon. Hafoin akontese rai nakdoko ho magnitude 7,7 no akompaña tsunami ho rai halai iha sesta semana kotuk iha Palu, Sulawesi, Indonézia. Portavós Konsellu Nasionál Dezastre Indonézia iha konferénsia imprensa hateten, númeru ba vítima ne'ebé lakon sei aumenta, tanba difisil tebes ba ekipa resgate halo operasaun iha área rurais. Korban tertimbun yang berdasarkan laporan masyarakat 152 orang. Sementara itu pengungsi 61.867 jiwa yang tersebar di 109 titik. Autoridade lokál no provínsia Sulawesi hakoi mate-isin husi dezastre naturál hodi evita epidemia. Populasaun ne'ebé hela iha fatin refujiadu preokupa tanba ta'uk kontinua rai nakdoko. Portavós mós hatutan katak, Indonézia husu ajuda ba nasaun hamutuk 26, inklui Xina, hodi halo operasaun salvamentu. Aleinde ne'e, Prezidente Joko Widodo mós hala'o ona vizita daruak ba fatin akontesimentu hodi vizita fatin evakuasaun no haree diretamente kondisaun refujiadu. Hafoin ne'e, liu loron rua akontese dezastre naturál, Prezidente hala'o vizita dahuluk ba fatin akontesimentu no fornese kedas ajuda ba vítima sira. Prezidente Eurogrupu Mário Centeno husu Itália halo tuir prinsípiu orsamentál. Mário Centeno, nu'udar prezidente Eurogrupu, rekoñese proposta orsamentál ne'ebé aprezenta husi governu Itália hamosu dúvida no la tuir prinsípiu zona euro. Centeno ko'alia lia hirak ne'e bainhira partisipa iha reuniaun entre ministru finansa europeu ne'ebé realiza iha Luxemburgo. Governo italiano, mas não há submissão de um documento formal com todo o detalhe que estas questões obviamente necessitam para serem esclarecidas. Sabemos, estou em contacto com o ministro das Finanças italiano sobre estas questões, que há debates em Itália sobre as medidas orçamentais para o ano que vem. Uma avaliação completa desta questão requer conhecimento completo da informação orçamental e, portanto, vamos ter que esperar. Sabemos, porque todos temos dito que há um conjunto de princípios de gestão orçamental que devem ser seguidos por todos os países que estão na área do euro. A Itália é um importantíssimo Antes ne'e governu Itália aseita ona katak durante tinan tolu sira sei aumenta débitu produtu brutu internu ba porsentu 2,4. Iha loron hirak liubá, Ministru Ekonomia Itália Giovanni Tria rejeita proposta hodi aumenta débitu liuhusi porsentu 1,6. Papa Francisco hato'o solidariedade ba vítima dezastre naturais iha Palu, Celebes, Indonézia. Aleinde ne'e, Prezidente Repúblika Indonézia Joko Widodo mós promete sei hadi'a hikas sasán sira ne'ebé hetan estragus. Líder másimu Igreja Katólika iha mundu, Papa Francisco, hato'o solidariedade ba vítima dezastre naturál iha illa Sulawesi, Indonézia. Aleinde ne'e, Papa mós husu ba sarani Katólika iha mundu tomak atu hasa'e orasaun ba vítima mortál sira, kanek no sira ne'ebé mak lakon sira-nia hela-fatin iha dezastre naturál. Papa haklaken lia hirak ne'e iha nia omilia wainhira prezide misa domingu iha Kampu São Pedro, Roma, ne'ebé partisipa husi sarani Katólika rihun resin. Esprimo la mia vicinanza alle popolazioni dell'isola Maun alin sira ne'ebé mak ha'u hadomi. Ha'u-nia aprosimasaun ba populasaun iha illa Sulawesi, Indonézia, ne'ebé akontese tsunami maka'as. Ha'u reza sira ne'ebé mate, ne'ebé barak tebes, hirak ne'ebé kanek no ba sira ne'ebé barak mak lakon sira-nia hela-fatin no servisu. Fiar katak Maromak akompaña nafatin sira no fó apoiu ba sira ne'ebé lori ajuda. Mai ita hotu reza hamutuk ba ita-nia maun alin sira iha illa Sulawesi. Per i nostri fratelli dell'isola di Sulawesi. Prezidente Repúblika Indonézia, Joko Widodo, mós desloka ba Palu hodi vizita sentru evakuasaun no haree diretamente kondisaun vítima sira-nian iha sidade ne'e. Hafoin hala'o vizita iha média no komunidade sira-nia oin, Joko Widodo promete governu sei hadi'a sasán sira ne'ebé hetan estragus no haruka ekipamentus pezadu, fornese kombustivel no hadi'a komunikasaun ne'ebé aat. Sudah saya perintahkan semuanya, misalnya BBM, dalam 2 hari ini. Ohin ha'u fó orden ona. Ezemplu, kombustivel, iha loron rua tan sei to'o iha ne'e. Depois, ekipamentus pezadu mós agora mai ona husi Poso no Gorontalo sai horisehik. Orsida kalan mak to'o iha ne'e. No aban dadeer bele hadi'a daudauk ona. Ita reza hamutuk atu nune'e buat sira-ne'e la'o ho di'ak. Sama-sama agar semuanya lancar, alat-alat itu tidak sampai ke sini. Vise-Prezidente Jusuf Kalla esplika iha posibilidade vítima kontinua aumenta to'o rihun resin, tanba ekipa resgate sira sei buka tuir nafatin vítima sira. Akontese dezastre naturál iha loron 28 fulan Setembru tinan ne'e, hahú ho rai nakdoko, no tuir kedas ho tsunami, ne'ebé rezulta ema 832 mate, sasán barak hetan estragus, no populasaun tenke evakua ba fatin seguru. Dosente lian portugés ne'ebé partisipa enkontru lian portugeza iha Universidade Pekin hateten, kampu traballu ba profesór lian portugés iha kontinente aziátiku hahú aumenta. Liuhusi Ajénsia Lusa iha Makau anunsia katak, kampu de traballu ba profesór hanorin lian portugés iha kontinente aziátiku kontinua aumenta. Profesora lian portugeza iha Universidade Pekin haktuir katak, portugés importante tebes, tanba iha kampu de traballu balun presiza ema ne'ebé hatene ko'alia lian portugés, no iha interkámbiu komersiál, kulturál, Xina ho nasaun lusófona presiza mós hatene lian portugés. Chamo-me Teresa, o meu nome chinês é Yu Jing. Eu agora trabalho como professora de português na Universidade de Estudos Estrangeiros de Pequim. E eu próprio, eu sou de Pequim, mais de 40 e tal universidades ou institutos de ensino superior que têm o curso de português. Portanto, nos últimos anos, o curso de português tem crescido bastante, sobretudo na China. Nune'e mós tuir profesora ida husi Departamentu Língua Portugeza Universidade Hanoi haktuir katak, liuhusi aprende portugés bele hetan kampu de traballu, tanba empreza husi komunidade lian portugeza hakarak investe iha Vietnam, no dala barak turista mós hakarak aprende portugés. Boa tarde, eu sou a Yen, eu sou professora de português do Departamento de Português da Universidade de Hanoi, do Vietnã. A minha universidade é a única universidade no Vietnã e única no Vietnã que ensina português, que oferece o curso de português. A língua portuguesa no Vietnã ainda é uma língua muito nova para os vietnamitas, mas agora há cada vez mais empregos com português, porque há cada vez mais empresas dos países da CPLP que querem investir no Vietnã, e também há cada vez mais turistas que falam português que querem visitar o Vietnã. Enkontru kuarta edisaun Rede Ensinu Lian Portugeza ne'ebé realiza iha Makau, organiza husi Instituto Portuguesa do Oriente, no marka prezensa husi profesór lian portugeza husi Universidade Pekin, Shanghai, Canton no Sichuan, inklui Universidade Bangkok, Tailándia, Universidade Hanoi, Vietnam, Universidade Sydney, Austrália, inklui Timor-Leste no Portugal. Kandidatu prezidente foun Brazil hala'o debate públiku molok konkorre iha eleisaun prezidensiál ne'ebé sei realiza iha loron 7 fulan ne'e. Debate públiku kandidatu prezidente foun sira transmite direta liuhusi televizaun Brazil iha sidade Paulo, Brazil. Iha debate ne'e hatudu katak kandidatu rua, Jair Bolsonaro husi estrema direita no Fernando Haddad husi Partidu Trabalhista, hetan apoiante ne'ebé barak liu kompara ho kandidatu sira seluk. Houve muitos avanços durante o governo Lula, mas há desafios novos, em função até da crise que foi gerada com a instabilidade democrática a partir do não reconhecimento do resultado das urnas em 2014. Então, por exemplo, reforma bancária. É a primeira vez que nós estamos tratando disso num plano de governo. Regulação da concentração da propriedade dos meios de comunicação. É um outro tema que nós não tratamos no passado. E assim por diante. Eleitór sira prevee katak eleisaun prezidensiál iha loron 7 fulan ne'e, kandidatu Jair Bolsonaro no Fernando Haddad sei hetan votu liu pursentu 50, hodi evita eleisaun segundu ronde ne'ebé planeia ba loron 28 fulan ne'e. Eu tenho segurança, ficha limpa, bom treinamento, muita experiência para uma hora de crise mais grave da história do Brasil. Eu acho que a população está procurando isso e acho que vai me achar essa semana. Tuir sondajen públiku hatudu katak kandidatu prezidensiál Jair Bolsonaro hetan apoiu pursentu 28, no kandidatu Fernando Haddad ne'ebé inísiu fulan kotuk hetan apoiante pursentu 17, hahú sa'e ba pursentu 25. Ministra Defeza Masedónia hateten, nasaun presiza realiza eleisaun antesipada hodi hetan dois terços iha Parlamentu atu nune'e bele altera naran Masedónia. Hafoin mosu disputa entre Masedónia ho Grésia kona-ba naran Masedónia, governu Masedónia planeia realiza referendu hodi husu ba populasaun atu ezerse sira-nia votus atu nune'e bele muda naran Masedónia ba naran seluk. Relasiona ho asuntu ne'e, Ministra Defeza Masedónia hateten, atu muda naran ne'e presiza votus dois terços iha Parlamentu. И во текот на кампањата пораката ја испративме, дека ќе го слушаме гласот на мнозинството граѓани. Durante kampaña hato'o mensajen no populasaun sira hakilar referendum. Mensajen ne'e hato'o husi partidu opozisaun molok tama ba loron eleisaun. Iha sira-nia programa hateten katak sira organiza referendum no populasaun barak mak sei vota ba referendum ne'e. Tanba ne'e ha'u hanoin, karik ita hotu aseita ho pozisaun polítika sira ne'ebé deklara iha públiku no iha Parlamentu, presiza dois terços husi ne'e. Ставови во собранието мора да имаме двотретинско мнозинство. Governante ne'e mós husu votu ba militante partidu opozisaun hodi kompleta votus dois terços, atu nune'e governu la presiza realiza tan eleisaun antesipada, ne'ebé sei demora to'o loron 45 ka bele to'o loron 65. Одлага. Но ова е сериозно време. Tanba ne'e ita hakarak opsaun ba mudansa konstitusionál ho maioria ne'ebé garante dois terços husi membru Parlamentu. Eleisaun parlamentár dahuluk sei adia to'o loron 45 ka loron 65. Ne'e tuir limitasaun legál konstitusionál. Не им носи добро на никој од македонските граѓани. 91 ezije ba governu atu halo mudansa naran Masedónia, atu nune'e nasaun ne'e bele adere ba Uniaun Europeia no mós bele hola parte ba grupu NATO. Enkuantu polémika naran Masedónia ne'e rasik hetan krítika husi nasaun viziña Grésia. Prezidente Fiji hateten eleisaun jerál hodi hili membru deputadu sei realiza iha loron 14 fulan Novembru tinan ne'e. Prezidente Fiji, Jioji Konusi Konrote, hasai ona despaxu ofisiál hodi marka data eleisaun jerál tinan ne'e sei monu iha loron 14 fulan Novembru. Despaxu ne'e dirije direta ba Prezidente Komisaun Eleitorál, Suresh Chandra. You must cause a poll to be taken on the 14th day of November 2018. Ita-boot sei halo eleisaun iha loron 14 fulan Novembru, tinan 2018. No ita-boot sira sei halo eleisaun antes pré-eleisaun no votasaun postál iha loron 14 fulan Novembru, tinan 2018. Ha'u ordena ona katak, ita-boot sei valida kandidatu ne'ebé sei eleitu ba membru Parlamentu no sei returne mandadu iha loron 28 fulan Novembru tinan 2018, liuhusi ha'u-nia asinatura iha loron dahuluk fulan Outubru tinan 2018. Given under my hand at Suva this 1st day of October 2018. Ita-boot sei halo eleisaun iha loron 14 fulan Novembru tinan 2018. No ita-boot sira sei halo eleisaun antes pré-eleisaun no votasaun postál iha Líder opozisaun São Tomé e Príncipe promete wainhira manán eleisaun lejizlativa sei klarifika tentativa husi ema deskoñesidu ne'ebé planeia atu oho Primeiru-Ministru. Ao fim de 4 anos. Prezidente Movimentu Libertasaun São Tomé e Príncipe, Jorge Bom Jesus, ko'alia lia hirak ne'e hodi responde ba akuzasaun husi governu ne'ebé deskonfia katak tentativa atu oho Primeiru-Ministru ne'e envolve husi deputadu ida iha Partidu Sosiál Demokrata. Tanba ne'e nia promete bainhira manán eleisaun lejizlativa nia sei klarifika kazu ne'e. O MLSTP vai criar mais emprego, vai ter que dinamizar o turismo, mas o turismo tem que ser com todos e para todos. A riqueza desse país não pode ser só para alguns. Bom Jesus traça como objetivo a melhoria da economia do país, mas avisa os são-tomenses que é preciso o esforço de todos. Uma, dois, três. Iha fulan Juñu tinan kotuk, eis-ministru Agrikultura, Gaudêncio Costa, no deputadu Partidu Sosiál Demokrata, inklui Sarjentu Forsa Armada, Ajax Managem, hetan detensaun tanba deskonfia nu'udar suspeita ba envolvimentu tentativa subversaun orden konstitusionál, maibé sira hetan fali liberdade tanba la iha evidénsia. Nune'e mós iha fulan Agostu tinan ne'e, governu São Tomé e Príncipe garante atu impede asaun terrorista ne'ebé tenta halo sekuestru ba Prezidente Repúblika no Prezidente Parlamentu, inklui asasinatu hasoru Primeiru-Ministru. Atualmente, autoridade seguransa São Tomé e Príncipe detein ona sidadaun lokál na'in-rua, inklui espanhola na'in-tolu, ne'ebé deskonfia tenta halo atake hasoru líder nasaun. Ema hirak ne'e detein ona iha prizaun preventiva hodi hein prosesu julgamentu. Prezidente Koreia do Sul hateten Forsa Armada ne'ebé forte sei garante pás. Prezidente Moon Jae-in ko'alia asuntu ne'e bainhira partisipa iha serimónia selebrasaun aniversáriu militár Koreia do Sul ba tinan 70, ne'ebé realiza iha Monumentu Funu Koreia. 단번에 평화가 오지는 않습니다. Pás sei la mai dala ida de'it. Labele haluha katak pás hanesan sustentavel, bainhira ita-nia forsa serve hanesan fundasaun. 잊어서는 안 될 것입니다. Xefe Estadu ne'e akresenta katak tempu to'o ona ba militár Koreia Sul no Norte garante pás iha Península Koreia. 한반도 평화의 Tempu to'o ona atu ita-nia militár hamriik iha liña pás iha Península Koreana. Pás hanesan misaun husi ita-nia Forsa Armada, no sai hanesan protagonista iha era pás. 진정한 주인공은 바로 강한 군대입니다. Iha sorin seluk, Ministru Defeza Koreia do Sul hateten, aniversáriu militár ne'e atu hanoin fali momentu ne'ebé Koreia do Norte no Koreia do Sul muda materiál funu nian hanesan minas terrestre iha fronteira, hodi hamenus tensaun polítika entre nasaun rua, atu nune'e bele hametin konfiansa no konstrusaun pás iha Península Koreia. Selebrasaun aniversáriu militár ba tinan ne'e diferente ho selebrasaun loron militár iha tinan kotuk. Tanba iha selebrasaun tinan ne'e aprezenta mós espozisaun militár no konsentru múzika husi grupu rapper sul-koreanu PSY, inklui parada militár no aprezentasaun materiál funu hanesan mísil balístiku. Populasaun Méxiku rihun ida resin komemora tinan 50 masakre estudantíl tinan 1968, ne'ebé rezulta estudante universitáriu atus resin mate. Marsa ne'ebé liderada husi movimentu estudantíl tinan 1968, inklui organizasaun estudantíl husi Universidade Nacional Autónoma México no Instituto Politécnico Nacional, halo asaun pasífiku iha kapitál Méxiku, hodi hanoin hikas masakre ne'ebé akontese iha fulan Outubru tinan 1968, iha momentu ne'ebé Méxiku sei lidera husi Prezidente Gustavo Díaz Ordaz. Raimundo Padilha nu'udar estudante ne'ebé partisipa iha demonstrasaun iha tinan 50 liubá haktuir istória negra husi akontesimentu ne'e. Yo alcancé a salir afortunadamente, pero dentro del Ezérsitu no atiradór koloka iha edifísiu leten, sorte ha'u konsege halai sai. Iha momentu ne'ebá, ha'u haree ema barak halai sama malu, feto no labarik barak tenta subar husi bala ne'ebé tiru husi ezérsitu no atiradór. Por los balazos que tiraba el ejército y los francotiradores. Nune'e mós tuir José Luis nu'udar estudante ne'ebé partisipa iha demonstrasaun ne'e, husu ba governu atu rekoñese masakre ne'ebé akontese iha tinan 50 liubá nu'udar kazu jenosídiu. Queremos que el gobierno acepte la verdad que esto fue Ami hakarak governu simu realidade katak ida-ne'e konsidera jenosídiu, katak ida-ne'e problema nasaun nian, ne'e hanesan represaun ida. Sira impede ami ho razaun katak Jogu Olímpiku ke mesra besik ona, ida-ne'e mak razaun prinsipál ba sira. Díaz Ordaz lakohi estudante universitáriu impede Jogu Olimpiade. No quería que las Olimpiadas se mancharan con el movimiento. Prezidente Méxiku eleitu Andrés Manuel López Obrador promete ona katak iha nia governasaun sei la uza forsa hodi fó presaun ba sidadaun. Obrador akresenta katak uza forsa sei la rezolve konflitu, diferensa no protestu sosiál. Tanba ne'e, nia sei la autoriza ezérsitu halo agresaun ba povu Méxiku. Tuir dadus husi autoridade lokál katak, vítima mortál ne'ebé mate iha masakre tinan 1968, kuaze 30 to'o 40. Maibé tuir dadus husi testemuña no ativista direitus umanus katak, iha estudante 300 mak mate iha demonstrasaun ne'e. Asasinatu hasoru estudante universitáriu hirak ne'e akontese antes Jogu Olímpiku ne'ebé realiza iha kapitál Méxiku iha tinan 1968. Amante animál iha Peru partisipa misa bensaun animál hodi fó omenajen ba São Francisco de Assis, ne'ebé konsidera nu'udar padroeira animál. Sarani Katólika iha Peru lori sira-nia animál estimada hamutuk 1000 resin partisipa misa bensaun de animál ne'ebé realiza iha Konventu São Francisco de Lima, Peru. Amu selebrante hateten misa anuál ne'e dedika espesiál ba animál, atu simu bensaun no mós atu selebra loron São Francisco de Assis. Todos los años vencemos la bendición. Kada tinan ami fó bensaun ba animál estimada. São Francisco listadu nu'udar patronu ekolojia. Iha sékulu ida liubá, nia hatete ba ami importánsia husi animál estimada, no importánsia natureza mai ami. Hanesan ohin iha ha'u-nia omilia, ami-nia vokasaun ne'e espesifikamente atu kuida natureza, la'ós atu destroi. Nosotros estamos llamados justamente a poder cuidar la naturaleza y no destruirla. Kada tinan animál-na'in iha Peru sempre lori sira animál ne'ebé hakiak iha uma hodi partisipa iha misa anuál ne'ebé hanaran Benção dos Animais. Objetivu atu fó omenajen ba São Francisco de Assis, ne'ebé konsidera nu'udar mahein ba animál hotu iha mundu. Populasaun Hong Kong selebra aniversáriu Repúblika Populár Xina ba dala 69. Iha inísiu fulan ne'e, populasaun Xina selebra aniversáriu Repúblika Populár Xina ba dala 69, liuhusi atividade hasa'e bandeira nasionál ne'ebé realiza iha Sentru Konvensaun Espozisaun Hong Kong, pertense ba sidade Wan Chai. 適逢今年係國家改革開放。 Tinan ne'e ita komemora tinan 40 reforma ho abertura ita-nia nasaun no Express Rail Link husi Guangzhou ba Hong Kong, liuhusi dezenvolvimentu ne'ebé la'o durante tinan naruk. Husi servisu iha loron ualu kotuk bele fó sentidu signifikativu ba selebrasaun aniversáriu Repúblika Populár Xina. 喺8日前投入服務，令慶祝國慶嘅活動更添意義。開放中。 Xefe Ezekutivu Hong Kong akresenta katak, liuhusi komemorasaun ne'e, Governu Sentrál Xina kontinua implementa manuál polítika hodi dezenvolve rejiaun ne'e. 過去一年，我就深深感受到中央政府對香港 Durante tinan kotuk ha'u haree atensaun husi Governu Sentrál nia apoiu ba kompatriota sira iha Hong Kong durante Prezidente Xi Jinping nia vizita dahuluk iha tinan kotuk, hatudu katak funsionáriu relevante husi Governu Sentrál buka no kontinua implementa polítika ne'ebé fasil ba kompatriota iha Hong Kong, ne'ebé aprende servisu no bele moris iha kontinente ne'e, hodi fó biban kompatriota sira iha Hong Kong hodi dezenvolve rejiaun ne'e. 學習、就業、生活嘅具體措施，為香港同胞到廣闊嘅祖國內地發展提供更加多嘅機會。 Serimónia ne'e hetan partisipasaun másima husi populasaun 2400, membru ezekutivu no Konsellu Lejizlativu, korpu konsuladu, funsionáriu públiku no grupu komunitáriu. Rúsia selebra Festivál Funu Medievál. Objetivu husi festivál ne'e atu hanoin hikas funu ne'ebé akontese iha tempu medievál. Iha inísiu fulan ne'e, komunidade Rúsia iha rejiaun Rostov-on-Don selebra Festivál Medievál ka funu iha sidade média ne'ebé hanaran Sword of Don tinan 2018. Да, это было очень давно, я был. Tempu kleur tebes, wainhira ha'u sei joven, ha'u hahú aprende dala barak ha'u lanu. Да, да, да. Iha selebrasaun Festivál Medievál ne'e, partisipante aprezenta sira-nia talentu kombate liuhusi surik. Потому что люди Ema barak tuir konkursu atu hetan prémiu, maibé ami partisipa iha eventu ne'e tanba ami gosta kombate. Что мы любим бить людей. Iha selebrasaun festivál ne'e hetan partisipasaun másimu husi populasaun, no durante selebrasaun, maioria labarik sira sente atraente bainhira haree partisipante iha eventu ne'e hahú funu ho espada hasoru malu. У меня занимался брат, он не хотел, чтобы я Ha'u-nia maun halo ida-ne'e tanba nia lakohi fuma, hemu tua no pasiar. Wainhira ha'u tinan 14, ha'u-nia maun tinan 21, no nia lori ha'u mai partisipa eventu ne'e, to'o ikus mai ha'u bele halo buat ne'ebé di'ak. Это дело, которое я неплохо умею делать. Iha festivál ne'e partisipante sira mós bele aprende dansa iha époka medievál, hatais roupa ho artezanatu, inklui materiál funu ne'ebé halo husi besi. Ida-ne'e nu'udar eventu anuál ba datoluk, hafoin eventu dahuluk ne'ebé realiza iha tinan 2016. Ita kontinua notísia desportiva. Feto ida iha Estadus Unidus Amérika akuza Cristiano Ronaldo halo abuzu seksuál ba nia iha tinan 2009. Feto ida ho naran Kathryn Mayorga informa katak iha tinan 2009, nia hetan abuzu seksuál husi Cristiano Ronaldo iha kuartu otél ida ne'ebé lokaliza iha Estadus Unidus. Kazu ne'e publikadu husi revista ida husi Alemaña ho naran Der Spiegel. Konteúdu husi publikasaun ne'e hateten, hafoin kazu ne'e akontese iha tinan 2009, Mayorga ho idade 34 ne'e hato'o kedas keixa ba polísia Las Vegas. Nune'e iha tinan 2010, Mayorga ho Ronaldo halo konkordánsia pesoál hodi selu indemnizasaun ba Mayorga ho montante dolar 375.000, ho objetivu atu taka kazu ne'e. Iha sorin seluk, tuir deklarasaun husi polísia Las Vegas katak iha fulan Juñu tinan 2009, sira halo duni investigasaun ba kazu ne'e, maibé Mayorga la hatete informasaun detalle kona-ba fatin akontesimentu no deskrisaun klaru kona-ba fíziku husi ema ne'ebé nia halo keixa. Tanba ne'e polísia Las Vegas seidauk bele detein ema ruma ne'ebé deskonfia nu'udar suspeitu tanba la iha evidénsia forte. Nune'e mós avansadu Juventus rejeita akuzasaun ne'e. Nia konsidera publikasaun husi média imprime ne'e nu'udar notísia falsa. Ronaldo publika iha nia konta média sosiál katak ema barak uza nia naran hanesan instrumentu ida hodi nune'e bele promove sira sai ema ne'ebé famozu. Jogadór portugés ne'e akresenta katak kazu violénsia seksuál ne'e krime. Nia konsidera kazu ne'e la relevante ho nia personalidade. Ne'e duni nia husu ba revista ne'e atu hamoos nia naran. Advogadu Ronaldo liuhusi komunikadu ida hateten, sira sei prosesa revista Alemaña ne'e tanba publika akuzasaun ilegál. Relasiona ho kazu ne'e, xefe redasaun revista Der Spiegel informa katak, revista ne'e servisu ho profisionalmente no aprezenta evidénsia ne'ebé bazeia ba istória no tuir duni lei imprensa Alemaña nian. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, adeus.